Ita tuir route ne'ebé, ho dalan ne'ebé hanesan, maibé 10 quilómetros ne'e tenke ba fila 5 quilómetros. I 5 quilómetros ne'e bele fila iha 2 quilómetros bila por volta de 500 metros. Fila mai ne'e. Tanba ita kuandu hili barak liu, route ne'e barak liu, ita bele fó impaktu ba movimentu tránzitu. Ne'ebé ita para ita labele impede buat barak iha ne'e, entaun fó mós ita uza route ida de Dili Marathon, maibé nia distánsia mak la hanesan. Distánsia 5 quilómetros nian ketak, 10 quilómetros nian ketak, i depois meia maratona, iha fó volta dala ida de'it, full marathon ita fó volta dala rua. I orsida iha fatin estasionamentu, ita sei koloka júri sira iha ne'ebá para atu identifika atleta sira ne'ebé mak liu para labele viola, labele treinadór barak, ofisiál barak ke hakarak tulan fali nia atleta, ba tau iha fatin para halo barak distánsia, ida-ne'e mós ita monta ita-nia primeiru voluntáriu, voluntáriu ida para hamriik iha kruzamentu sira ne'ebé mak ita identifika risku ba atleta sira. I depois iha mós ita prepara ona papan nama. Papan bele buat tau ita sei koloka iha fatin-fatin sira ne'ebé para ema nia halai mós nia bele hetan ona sinais sira ne'ebé para ajuda nia. I primeiru mak iha sinais ida ita tau hakerek iha ne'ebá primeiru etapa 5 quilómetros, 10 quilómetros, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 42. Ne'e para orsida atleta sira be, atleta federadu treinadu ne'e, orsida nia sukat nia forsa ne'e, ou nia bainhira mak nia hasa'e nia velosidade, bainhira mak nia hatún, nia haree ona katak agora tama iha 5 quilómetros, agora tama iha 10 ona, agora tama iha 15, 10, nia tama ona, nia sente, entaun nia bele, nia ritmu halai ne'e, nia bele sukat para nia bainhira mak ha'u hasa'e, bainhira mak hatún. Tanba ne'e estratéjia tátika ba treinadór ida-ne'e orienta atleta sira.